Borjan constituency ang kangalong kido Kania Bey arong lapen Saijeng arong along PMGSY scheme pen kipipon kilometer ke thom ajak atovar mesen pen patang ponsi kedamtang arko ni phai sir kebarni MLA Dr. Numol Mominari deng pen kang pupon Bangso mai along John Thangyu pen mai chepahem pupon si mai ke phalam the Kornobir Subha pen than pajirmi pon Bangso Mayalong Aluhia Manpen, MLA Dr. Numol Momin, Borjan ex-VDC Chairman Philip Teron, Babu Inti, Anand Kiling, MEC Mukut Mahantalapen, Rong Asaratum Chetong Dunsi, Missen Pen Pachunpon. MLA Dr. Numol Momin Pen Lam Theki Jaipon Ki, Kedamtang Surihini Rakre Trok Aningkan Pen, Nili Election Nang Haisi. Ladak Bang Pen, Tovar Nang Ki PJ Alam, Chechak Tekangno. Lapen Nili Lam Chaga Tengsi, Labangsaw Tovar, Patang Pamilo. Kibangji ningkan pliang bong inglong ari rielong ke doa rong along anta towar ka bacetang edji lapen Kania Bey pen DS Road anta towar ka salam jiaphan bor ipon po lapen Saijeng along community hall hem labangso ningkanang bong nang pipon pupusi mayalong lamchak chipitikang Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Longlal